Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kembali lagi di channel Debu Pagi. Jangan lupa like, komen, dan yang terpenting subscribe, karena subscribe itu gratis. Selamat menonton. Coba tertinggi nèka rèng binè'. Leng-leng mon nyapa rèng binè'. Apa polè bâ ta' andi' binè'? Ngoleng. Pelengngen. Jhân istilah kaulâ ghuru padâ rabu, jhân tokang jatèra matabbhi alas sè compo', mon terro abinè duwâ', saratta ghun sèttong, mennir. Napa mennir? Ghighiri sè towa jhâ' ding-ngèdingngaghi, ghighiri sè ngodâ jhâ' ding-ngèdingngaghi. Ghânèka nyamana mennir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du, hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Fauzi Damanhuri, ajunan sè molja Kiai Ali Makki Musyaffa', wa man ma'ahuma minal ulama, sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongan, namong ta' ngorangè abdhina ta'ati tor molja'aghin. Sè molja jhughân Bapak Kepala Dhisa sè hadir è dhâlem kasempatan arè samangkèn. Sè molja tuan rumah Bapak Haji Junaidi, èngghi. Sè kalerressan arè mangkèn mabâdâ acara haul dhâri hadratal marhum Bapak Muhammad Hasan bin Segek. Sadhâjâ para rabu, para bhâlâ, para tatangghâ, para undangan ahli mahabbah rahimakumullah wa as'adakumullah. Kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin, ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ka ajunanèpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bâdân kaulâ ajunan sadhâjâ. Utamanya è dhâlem kasempatan siang arè samangkèn kita bersama ghi' èparèngè sehat, lanjhâng omor, sehingga bisa nyambhâdhânin kasokanèpon keluarga besar Haji Junaidi. È dhâlem bhung-nyambhung du'a maghfirah, malar moghâ dhâri tarèma'a sareng Allah. Para rabu sè abdhina amolja'aghin, kaprana bâdân kaulâ sareng ajunan ka'dinto è dhâlem kaodi'ân rè sabbhân arè, sering menyaksikan beberapa makhluk Allah yang kasat mata otabâ paddhâng ka mata. Ternyata sè èarghâin molaè ghi' ta' lahèr sampè' lahèr, odi', matè, panèka namong manossa. Laènna sobung. Kaulâ ghi' ta' toman mangghi'in bâdâ orèng ghâridhu polana sapè matè. Paèyumummaghi innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaulâ ghi' ta' toman mangghi'in ghâridhu ka'dinto makabina sapè. Kaulâ ghi' ta' toman mangghi'in orèng ka'dinto para rabu ghâridhu sè polana ajâmma, ompama ajâmma, ompama ka'dinto lahèr, pas kemudian areng-bhâreng sè entara nyapot. Dhinèng manossa ka'dinto para rabu molaè ghi' ta' lahèr, molaè ghi' ta' èghâghâbây, ampon èpamolja sareng Allah sampè' adhingghâl omor. Sampè' dhâri sakèng moljâna, ghi' ta' dhâddhi manossa ampon marèpot manossa. Ponapa ka'dinto? Orèng makabin ka'dissa', akabin, ghuru ghi' ta' dhâddhi manossa. Ghun aghâbâyâ, ghuru. Ampon marèpot rèng sajhâghât. Mala mènabi parkawinan, Ma', ka'dinto dhâri sakèng berriddhâ parkawinan, ango' nangghâ'â imtihan tamoy du ibu, tèmbhâng aparlowa makabin ana' onjhângan 500. Dhâri sakèng berriddhâ parkawinan. Ampo pak-tapakpak. Èngghi? Ghânèka mon dhâddhi. Mon ta' kabhecce'an. Dâlla ta' nemmo dhukon sè èentar. Bârâi ghun ta' acabis ka embi' bân ka sapir, kan. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, pajhât la sapanèka mon manossa dhâri sakèng moljâna. Ka'dinto ghi', Pa', bânnè neng dhâlem urusan nilai-nilai kamanusia'an, kamoljâ'ân sè èdhukung dhâri ibâdâ, sè sampè' manossa ka'dinto pas talambâs lebbi molja bân malaèkat. Pon, kaulâ ta' bahas nèka dhâggi' pas dâpa' ka molodhân. La ambu la adâ' molodhân. Mangkèn kaulâ abhânta haul. Nah, samangkèn ka'dinto. Almarhum Bapak Muhammad Hasan bin Segek. Segek nèka artèna jhekjhek. Ai, bârâmma? Segek nèka artèna jhekjhek. Kan ta' bâli, pon. Jhekjhek. Dhâddhi jhekjhek, ka'dinto segek nyamana. Ta' ghuliyân. Nèngghi, neng-neng ta' ghuliyân. Nèka nyamana segek. Istiqomah. Pon. Bapak Muhammad Hasan bin Segek. Ka'dinto ampon adhingghâl omor. Nèka haul kabârâmpana, pon? Napa nyèbuna, napa marèn nyèbu, napa ta' temmo, pon? Hah? 35 haul la? Oh, pon. Dinah tennang. Ta' osa du-ghâridhu. Dhâddhi ka'dinto ampon haul sè ka-35. Ijâ' ta' ètolès ya kabârâmpa. 35. Dhâddhi ka'dinto para rabu, sèdhâna ka'dinto ampon abit, taon 87 sè sèdhâ. Nèka kaulâ ghi' mondhuk partama. Ya' dâlla apidato. Mondhughâ bhâi 10 taon. 98 buru maso' ka Pamekasan. 2008 buru lolè 10 taon neng Pamekasan. Mangkèn ampon 2020, ya la dinah la sengka sè mè' ètonga. Ka'dinto para rabu, ternyata Bapak Muhammad Hasan bin Segek panèka tetep ghi' èarghâi. Ghulâ ta' bahasa mon Pak Muhammad Hasan bin Segek panèka la ta' bahasa. Anapa? Ontongnga orèng sampè' la sèdhâ apolowan taon, tapè ternyata Bapak Muhammad Hasan bin Segek sampè' mangkèn ghi' èarghâi. Sè ngètèk rè, ghi. Sè apidato bân sè ngèdingngaghi rè, ghi. Tako' ghu'-lagghu' nalèkana sobung omor, pas dâ' rèng èjhep. Bâdâ orèng pas ngoca', "Oh, ta' bisa, ghulâ ana' 10. Nèka ampon kompoy kaulâ mangkèn la 30, jhâ' rèng panèka sè 10 panèka nyombhâng 3.000. Dhâddhi kaulâ kompoy 30. Ghân maca sorat Ikhlas bhâi tong èbâng ta' dâlâ ko mèghil kaulâ. Ghâlânon. Èngghi mon enga'. Mon ghun arebbhu'ân sangkol ghuru. Jhâ' rèng na' poto ka'dinto ca'èpon ulama bâdâ duwâ', bâdâ khalaf, bâdâ khalfun. Khalaf nèka orèng sè ta' bu-ambu adu'a'aghin, "Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim." Bâdâ na' poto ka'dinto khalfun. Khalfun nè na' poto ta' ijab. Ta' penthos. "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us sholata wattaba'us syahawati fasawfa yalqauna ghayya." Samarèna orèng towana panèka pas diganti sareng na' poto nyamana khalfun. Napa khalfun panèka? Na' poto sè ta' toman abhâjâng bân atoro' ka napso. Orèng nèka mon la ta' toman abhâjâng bân atoro' ka napso, ta' kèra abit orèng ka'dinto bhâkal posang. Orèng nèka mon la ta' abhâjâng, pas ghi' napso sè ètoro', posang. Posang. Anapa para rabu? È kamma bâdâ napso toman marè. Manossa panèka orèng anyar pagghun lebur ka bhârâng anyar. Empèyan andi' mobil anyar. Bâdâ sè anyaran polè, terro polè. Sampèyan andi' roma anyar. Ternyata alèrèk bâdâ roma anyaran polè, terro polè. Sapanèka jhughân sampèyan andi' binè anyar. Sakejjhâ' aghi' bâdâ rèng binè anyar polè, terro polè. Bhender? Bâ padâ mon ghun masalah ghânèka. La ta' osa bahas, ta. Apa padâ? Jhâ' èbâr orèng jhâ' padâ. Pateppa' ka abâ', ghuru. Mon bâdâ orèng pas ngoca', "Ghulâ makè la bâdâ rèng binè' raddhin lèbât è adâ'na mata ghulâ, ghulâ ta' terro." Suntik, Ka'. Ghânèka ta' patè sehat. Bi' jhâ' rèng Al-Qur'an dhibi', Ka'. Allah sè adhâbu, "Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa." Nisa ghâllu sè èsebbhut. Manossa rè pajhât la èpalebur ghâllu rèng binè'. Rèng binè' sabellunna andi' mobil, sabellunna andi' bu-obuwân, sabellunna andi' sabâ, sabellunna andi' emmas, sè èsebbhut kaadâ' napa? Rèng binè'. Jhât rèng binè' nomer sèttong. Coba tertinggi nèka rèng binè'. Leng-leng mon nyapa rèng binè'. Apa polè wah ta' andi' binè? Aoleng. Pelengen. Nah. Napa dhuli? Sè ta' andi' dhâr dhuli andi'. Èngghi. Sè andi' dhâr nambâ'â. Iyâ, kor bângal, ro. Iyâ, mon ta' bângal, iyâ, jhâ' di-ngodiyaghi. Mon terro ta' nyamana ngakan. Èngghi, na? Èncan istilah kaulâ ghuru, para rabu, èncan tokang jhâ' tèhèra macabbhi alas è compo', mon terro abinè duwâ', saratta ghun sèttong, mennir. Napa mennir? Ghighiri sè towa jhâ' ding-ngèdingngaghi, ghighiri sè ngodâ jhâ' ding-ngèdingngaghi. Ghânèka nyamana mennir. Mennir. Bânnè mal-amalan ghânèka. Mennir ghânèka. Ampon. Kita lanjut. Bapak Muhammad Hasan almarhum bin Segek ghânèka para rabu. Ka'dinto maso' è dâlem fase kehidupan ketiga. Fase kehidupan ketiga. Orèng ka'dinto asalla matè. Marè sè nèka odi'. Marè sè nèka matè. Marè sè nèka odi'. Pas marè sè nèka buru abâli ka Allah. "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata." Matè ghâllu. Kemudian, "Fa ahyakum." Odi', Pak. Terus, "Tsumma yumitukum." Nomer tello', nèka Pak Hasan, pon. Matè polè. "Tsumma yuhyikum. Tsumma ilaihi turja'un." "Kaifa takfuruna billah?" Kadhi ponapa sampèyan ma' pas kafir ka Allah? "Wa kuntum," padahal sampèyan kabbhi nèka bâdâ lambâ' amwata, matè. Bilâ sè matè? È nalèkana ghi' dhâddhi dhâddhi aèng mandi, tatemmo bân indung tellur, kemudian menjadi sesuatu yang nempel di dinding rahim, ampon bâdâ tanda kehidupan, maka kemudian setelah itu akan menjadi segumpal darah, segumpal daging, pas meniupkan roh, buru, Pak, fa ahyakum, maka Allah maodi' sampèyan sampè' mangkèn panèka. Orèng nèka sè bâdâ masa waktuna, masa berlakuna, masa aktif. Masa aktif. Dhâddhi jhâ' sakèng kartu sè bâdâ masa aktif, bâh. Makhluk Allah nèka bâdâ tello', Ma'. Sèra'an, manossa. Dua, jin. Tello', malaèkat. Mangkana ayat è dâlem Al-Qur'an, "Kullu nafsin dha'iqatul maut," nèka bâdâ tello'. "Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah, faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Tong. "Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah, wa ilaina turja'un." Dua. "Kullu nafsin dha'iqatul maut, tsumma ilaina turja'un." Tello'. Dhâddhi, kullu nafsin dha'iqatul maut bâdâ tello'. Sè bâdâ masa aktif apa nèka bâdâ tello'. Manossa, jin, malaèkat. Manossa panèka, manossa mangkènan maksudnya. Makhlukka Allah sè nyama manossa ka'dinto, ommaddhâ Nabbhi Muhammad ka'dinto masa aktif antara omor 60 ka 70. Kèng sakonè' sè talambâs ka 70. Kèng sè hadir dhâr talambâsa. Talambâs kèng sehat. Talambâs kèng sehat. Talambâs kèng ta' ngalolè. Wah, mon ngalolè musibah, Ka'. La. Rajâ coba ghun ujian ka na' poto. Ta' sabbhâr ta' na' poto. Ta' sabbhâr. Marè ngakan mènta ngakana polè. Pas ngoca' ko' kita èberri' ngakan sakalè. Pas duding bân ana'na, "Arèya butèr jârèya apa, rè? Arè, rè, butèr, rè." Dhâddhi mangkè bân ana'na pas ding-duding gara-gara ngakan. Mon parlo pas èdhukonnaghi dâ' remma sè ta' ngakana. Dhâr salamet, ah. Dhâr parèngna sehat. Iyâ bâdâ mal-amalan. Nèng rotib Syaikhona Kholil, ghun. Nèka ca'èpon bân bâca tello kalè ghu-lagghu, tello kalè rè-sorè, bhâkal èparèngna jhâu dâri sossa, wa mutti'a bi aklihi hatta yamut. Bân akalla ka'dinto èrejekkèyaghi sampè' matè. Artèna pagghun kennèng angghuy, kecuali la matè. Napa? La ilaha illallah qabla kulli syai'. La ilaha illallah ba'da kulli syai'. La ilaha illallah yabqa rabbuna wa yafna kullu syai'. Tello kalè ghu-lagghu, tello kalè rè-sorè. Pakon maos panèka. Èpasalamet ca'èpon dâri panyakèt ngalolè. Panyakèt ngalolè. Iyâ, kor ta' ètak-sentak bân binèna rowa. Mon ètak-sentak bân binèna lekkas ngalolè, kan. Coba nèka palèng rajâ dâri rèng binè', Bu'. Sayyidina Umar nèka mon lèbât è kanto, jin buru-buru ka kassa'. Dâri sakèng tako'na ka Sayyidina Umar. Mon bâdâ roma bânnya' jin sareng kèyaè ètolèsè asmana Sayyidina Umar, Umarul Faruq, dâ' iyâ. Tapè ternyata Sayyidina Umar pernah ta' bângal maso' ka dâlemma gara-gara ghi' buru marè atokar bân bu' nyaèna. Ejjin tako', ejjin tako' ka Sayyidina Umar. Tapè ternyata Sayyidina Umar lastarè atokar, lastarè karegghingan, lastarè ghâridhu sareng rajina. Sayyidina Umar sè tako' maso' ka dâlemma. Kan berarti rèng binè' rè sara'an bân Empèyan nèka rèng Tampojung Tengnga nèka la senneng ka ghulâ. La senneng ka pidato ghulâ. Ghulâ tadâ' parasaan ma' ta' patè bhunga mon sè compo' parappa'na ngo'-marongo'. Kèng sampèyan la pas dâ' sè senneng kabbhi la jâ' iyâ, cocok ta' cocok la jâ' iyâ. Jâ' rèng mon ghun rèng manglo makè sapa tao. Dâ' remma pidato, ta' lebur jâ', korang. Mara ongghâ. Ayo, pategghu' mika. Mon ta' to nyelat to, iyâ. Mikir kan ghâmpang apa pidato. Sampèyan makè la ta' senneng kabbhi ka ghulâ, ghulâ dâ' masalah, kor sè compo' parappa'na mèsem. Hah? Cobâna sè palèng sara jâ' dâri dâlem, Pak. Mon ghun tatangghâ amoso, lo, ca-kanca amoso, anu amoso, tadâ' apa. Kor sè compo' nyaman. Mbuh, mon sè compo' parappa'na ta' nyaman, ta' nemmo buruwân, nèng. Entar ka kanca ghântong sèttong, ro dâlâ lesso, dâlâ todus sè ngampong ngakan. Bhender, ghi? Mon èkamoso bân tatangghâ, kor la neng-enneng sè penting è roma panèka la man-aman, ngakan nyaman, tèdung nyaman. Èkep-keppè bân nè'-binè'. Kopi bâdâ sè pakalowar, tè bâdâ sè pakalowar. Wuh, ghâjâ, wuh, sowarghâ jârèya. Pangoca', "Abu, ma' sanèka, apa èngghi?" Jâ rèng cobâ panèka jâ ta' kèra ambu. Mon ghi' odi'â ghulâ bân manossa nèka, ghulâ bân sampèyan nèka mon ghi' odi'â. Mon sè nyama ujian nèka silih berganti. Yu ma' ghun rèng Tampojong Tengnga, rèng apa Tampojong Tengnga bân plak-plak sè neggu' mik rè apa rè? Nabi Muhammad, Ka'. Orèng sè palèng manossa sè palèng paraddhu ka Allah. Dâri paraddhuna dâlâ pernah tapangghi bân Allah è bâkto Mi'raj, ta' ambu dicobâ. Bhender? Ta' ambu dhi ujian, pagghun bâ'-abâ'na pas tandhâ ka ujian, dhu dâ' emma ta' seppur keppè'. Sèpat dâri bâto marè sampè' berdarah-darah. Diboikot marè. Para' èanu dâri anona apa, kotoran, kotoran cèlètto, marè. Para' ètompek ka sapanèka, marè. Èpatè'ana pan-bârâmpan kalè, kèng berhasil digagalkan. Èracon bân rèng binè' pernah. Rèng binè' nèka aracon, lan-lanè. Kèng sareng Malaèkat Jibril pas èdhâbui, "Ajunan èracon ghi' buru." "Pasèra sè aracon kassa' orèng èko?" Pas èntarè, "Empèyan aracon ghulâ ghi'." "Èngghi, ko." "Bâh, anapa ma' aracon ghulâ?" "Terro nyobâ'â sampèyan nèka nabbhi asli napa bhunten." Mon asli ta' kèra matè, ta' nè. Kèng mon ghulâ jhâ' di-odiyaghi. Ghulâ dinah makè ta' èkoca' asli. Apa anga-anga, Pak? Èfitna, oh, biyasa. Èkacaca orèng, oh, biyasa. Nabbhi Muhammad ta' ambu sakalè. Kèng jhân rajâ ujianna, dhi-budhina pangkaddhâ jhughân sajân tèngghi. Jhâ' pon Gus Dur ghuru lambâ'. Mon angèn rè apa, kajuwân la jhân tèngghi, jhân tèngghi, angènna jhân bârâ. Kèng jhâ' theng-mathèttheng tako' kajuna potong. Kèla ghâr lorghâ kalong rowa bhâi, ro'-toro'aghi sanèka. Insyaallah salamet. Enjâ'ân. Yâ, tapè rè ghun tao ngoca', Ka'. San la capo' musibah pelengngen dhibi'. Dâlâ ta' tao makè sè maca'a sholawat. Mangkana parlo salang paènga'. Kalimatta musyarakah tawaso, wa tawasau bil haqqi, wa tawasau bis sabri. Saling berwasiat. Jhât patang salang paènga'. Manossa nèka pajhât kodhu saling paènga'. Pon, kita lanjut, ghi. Itu kum, summa yuhyikum. Pas kemudian èpaodi' polè bân Allah. Summa ilaihi turja'un. Pon. Nèka manossa. Bâdâ jin, lanjhângan omorra, Ka'. Ratosan. Bâdâ malaèkat. Woh, malaèkat polè. Malaèkat nèka jhât la ta' nèng so'-maso' akal, ghu. Nabi Muhammad kan pernah tapangghi bân malaèkat bâkto Isra Mi'raj. Tanangnga 1000, bân sabbhân tanang ghârighi'na 1000. Dhâddhi 1000 kalè 1000 berarti ghârighi'na 1 juta. Malaèkat Azrail ghâruwa sè tokang nyabut-nyabut. Ghuru malaèkat can nè'-kènè', kèng makè nè'-kènè', jhâ' sakèng aèng tasè' sadhunnya èsèlènaghi ka sèrana malaèkat panèka ghi' kabuwâ. Jhâ' pas kata apa, yâ? Mangkana rèng Tampojong Tengnga mon sobung omor pas tabhâreng bân rèng Bali, ajhâmma padâ, mennita padâ, ta' ghâri dhu sakalè, palèng ghun dâ' iyâ. Omorra Malaikat Jibril, mèyan. Onèng, mèyan. Bi' Rasulullah èparèksanè, "Kam umruka ya Jibril?" Omor saponapa ajunan Malaikat Jibril? "Ma adri kam umri ya Rasulullah." Abdhina ta' onèng jhâ' omor saponapa, Kanjeng Nabi. "Walakinni qad ra'aitu najman tala'a ba'da sab'ina alfa sanah marratan." Kèng abdhina pernah ngataowèn bâdâ bintang. Bâdâ bintang sè kalowar bân-sabbhân 70.000 taon kalowar sakalèyan. Abdhina ampon ghâjâpo' 70.000 kalè. Dhâddhi, bâktona ka'dinto Malaikat Jibril sè dâ'-kandâ'ân sareng Nabi Muhammad ampon omor 4 milyar 900. Ta' gung-tanggung, yâ, Kè'. Pas sampè' mangkèn ghi' ta' sèdhâ. Pas omor bârâmpa? Yâ, mon sèdhâ, dâ' remma sè ngoburraghi, yâ, Ka'. Dhu jhâ' lèmbângnga Malaikat Jibril nèka tong-settonga. Tong-settonga. Nèka mon paèbuko'aghi ka bhumè nèka lobâr bhumè. Èkoburraghi dimma? Palèng sabhumè paghun èkadhibi'i lèmbâng nèka. Yâ, mon ghulâ malem, yâ, jhâ' rèng nè'-kènè'. Okoran bârâmpa. La jhâ' lem-dâlem, kor la ta' èkakan poghut. Adah, lesso. Sella matè pas èjâgâ. Èkanto èjâgâ. Adhu, la, Ka', dhu adâ' remma'a. Sella matè ampo èjâgâ. Sè ajâgâ maèn eddhom na'-kana'. Hah? Ko' ma' kasambu', ko'. Ghulâ segghut ngataowè lèbât èjâgâ kobhurân, kèng maèn eddhom na'-kana'. Ai, malaèkat èbhârengngè maèn eddhom, jân. Allah. Ya Allah. Duh, tao. Ghi' bhutowan napa? Èjâgâ kalabân du'a, èjâgâ kalabân sadaka. Èngghi. Yâ, kèng mon la keyakinan ta' arapa jâgâ. Mon la yakin, ko' tako' sè lo-manglo wae koca'è. Jhâ' rèng mon remma laèn orèng ta' onèng nè, Pak, berrâ', Pak. Ango' malana rèng onèng, Pak. Mon rèng onèng nè mon èbâlâi, abâk-rembâk. Oh, èngghi sanèka, Kaè. Mangghi ka'emma sampèyan. Nèng kètab nèka. Oh, èngghi, èngghi, èngghi. Lekkas onèng. Mon rèng ta' onèng, Kè, èbâlâna. Coba ngoca', mon jhâ' nya'-bânnya' dhâbu, Kè. Pokokna sanèka. Nèka lebbet konè nèka. Èbâlâna dâ' remma. Mon la ngoca' poko'en. Abu Salbur. Dhâbuna Imam Syafi'i, "Jadaltu aliman ghalabtu, wa jadaltu jahilan ghalabani." Engko' mon adebat bân rèng alim mennang malolo, kè mon adebat bân rèng budhu kala malolo. Orèng budhu èdebatna, kala malolo. Mon la ngoca', la jhâ' nya'-bânnya' caca makè la dâ' iyâ. Mon abânta bân rèng budhu, ocol budhuna. Ocol budhuna. Makè kok. Ha. Kaulâ terro akorban makè. Ana apa? Sapèna lempo makè, limusin. Terros? Bâ' bisa rèng kabellu makè. Encan kapètto makè. Jhâ' sapèna lempo masa ta' bisa kè. Iyâ nabâr, jhâ' la rèng budhu. Sè nomer bellu' nèka na'-kana' kènè' makè. Masa ghi' buru tao ajhâlân. Masa ta' bisa makè jhâ' limusin nèka. Kèyaèna sekken ghâllu, mon ta' bisa. Apa dâ' hokom èbâ-obâ? È jhâ' rèng budhu, wah, langsung èpotel sala. Wah, ngoca', "È tèghâl makè nyarè makaè laèn ghulâ." Adâ' ètonton polè sapèna. La ta' mèlo makaè. Apa dâ' kèyaè cè' cerdas, para. Ètanya'aghi ngangèn nèko. Kaulâ andi' sapè limusin. Arapa, yâ? Lempo, makè. Arapa? Kaulâ terro akorban rèng kabellu. Kèng nomer bellu'en panèka nèng sèttong, nèng kènè', makè. Bisa, ghi. Kèyaèna kertek, budhu berarti. Adâ' sadâng-bâdâng, rè. Ocol budhun. Bang, ocol, bisa. Essa, ma' ta' essa, ayo. Lah sè bhudhu kènè' ngoca', "Lah rè ma' kaè rè." Dhâddhi mon la cocok ka èberru, pas ma' kaèn. Mon ta' cocok, adâ', Pak. Pas ngembul. Di budin, kiai ini pas ngocol, ngocol akal anuna, nah. "È dimma sampèyan?" "Ya, dâ' dâlem." Pas ma' kaèna panèka nalèkana mokka' labângnga. "Obu, ma' lempo," èko. Èkajhât lè kabâlâ lempo, kan. Kèng bu' masambu' ma' kaèn. Iyâ, jhâ' rèng akal, yâ, Ma'. Akal bhâjing, yâ, col, yâ. "Obu, ma' lempo." Ta' pas ngoca' sè budhu, "Mon ta' lempo, ausul, kè." Ècapo' pon atèna, pon. Ghâgghâr, pon. "Ma' lempo." "Oh, ta' lempo, ausul, kè." "Dimma na'-kanan?" "Kassa', Ma'." "Soro kalowar, aè." Kalowar. "Soro ongghâ ka sapèna." Pajembhâna. "Bâ, jembhân." "Apa bâdâ remma, Ma', kè?" "Ayo, soro ongghâ dhibi'." "Yâ, ta' dhugghâ, Ma', kè." Mon jhâ' nè'-kènè' soro ongghâ, ta' dhugghâ, yâ. Adhu, arèya sè rèpot, yâ. "Apa napa, Ma', kè?" "Usa nyarèyaghi panongko'an, yâ, Cong." "Napa panongko'an?" "Yâ, mon sapè mellèyaghi embi' sèttong, rè." Ta' rèng mellè embi'. Padahal maksodda kèyaè partama bân sè nomer duwâ' padâ kèng carana polana sè èadhebbhi rèng budhu, ngocol budhuna. Nèka sè èkoca' at-thariqatu ahammu minal maddah. Cara atau teori itu lebih berharga, lebih penting daripada isi. Bâdâ essèna nèka padat, kèng menyampaikan beda, ètarèma beda bân orèng. Tapè bâdâ sè sederhana enga' nèka, ètarèma bân orèng. Gara-gara napa? Carana sè èadhebbhi. Nèka sapa sè èadhebbhi? Sanèka, Pak. Mending budhu ocol sanèka. Adhu, mon bâdâ acara abu nyèbu, ghuru bâdâ cantèng, bâdâ lampu, bâdâ abu. Jhâ' rasanè, ro, jhâ'. Ta' èonjhâng, ro, Pak. La, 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 jhâ' onjhâng ma' kaè katerro. Aro, la, la, Muhammadiyah, ro. Tarapa, Pak. Iyâ, la dinah sè penting nilaiya nilai sedekah. Apa ghulâ onèng anu, ko, arasanan pas ta' èyaterrè. Pasa'an ghuru mon malem salèkoran, mon è compo' bâdâ rèng ngater sarabi. Padâ, kan? Ayo, Buk, èdingngaghi, Buk. Ya, ya. Neng, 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 neng. Rè bânnè urus sampèyan, ya. Pasa'an è compo' nèka bâdâ rèng ngater sarabi. Ghulâ ngoca' ka muslimatan, sènga' ter-ater nèka jhâ' obâ, bhâghus pon. Bi' ghulâ. Lha kan la, ko' la ngalar ya la. Bhâghus pon. Sabâb malem salèkor nèka malem molja. Molja nèka bhâsa Arab, pa, syarafi. Dhâddhi empèyan asadhâka sarabi. Bi' ghulâ. Padahal ghulâ bhâi-ghâbâi ghulâ ghânèka. Ya tèmbhâng èkoca'è bân binè'an ko'. Coma, ko' bi' ghulâ, Pa'. Coma, sarabina jhâ' mellè neng è pasar li-ghâli. San la dâpa' ka langghâr, pas ghun èghâbây ding-glindingan bân na'-kana'. Èkakan ta' èkakan. Dhâddhi bi' ghulâ soro aghâbây dhibi', patèn bâbâk bânnya'an, palembu'ân, pas soro berri' bi' ghulâ ghulâ mèra. Wa bi' ghulâ. Bân patè, Buk. La, ellu, la, Buk, ellu, Buk. Polana èbâlâi nga' ghânèka bân ghulâ, alhamdulillah, Buk. Pasa'an, pas tadâ' rèng ater. Ghulâ ngoca' ka nè'-binè', "Ma' tadâ' rèng ater, Lè'." Pas ngoca' nè'-binè', "Jhâ' rèng èrasanè bân panjhennengngan nèko." Allah. Dhâddhi ta' nèng rasanè. Dhâddhi mon èbâlâi, pas mala'ana. Mangkana jhâ' dhâddhiyân rèng budhu palebur ngajhi, mèlè ta' cengkal ka dâpor rèya. Paham, ènggi? Lah, ngadhebbhi masyarakat nèka nèka, Pak. Apa makè onjhângan jhâ' ghulâ segghut èparèpot onjhângan nadhâr. Aghânèka nyaman teppa' ka nadhâr tempowan. Tapè sè pamator kènè, napa? Ngatorna ajunan, napa? Mantan kènè. Èngghi, ta' bisa ghulâ, bo ta' langkong ghi' nadhâr nèka ghi. Iyâ, jhâ' rèng sè anadhâr ta' ngabâlâ. Bâktona bilâ? Ta' èkabâlâ. Ta' rèng padâ bân malappa èno' ngabâng jârèya. Mano' sè bâdâ è attas rowa soro tèmbhâk sakalè. Iyâ bilâ sè ècapo'a? Mon ta' èbissa, bo nadhâr kènto kèyaè. Nadhâr, èngghi empèyan nadhârâ, engko' mon tang ana' paju lakè otabâ paju binè', engko' ngonjhâng Kè Musleh. Marè empèyan pon, kan la ngonjhâng ko' bi' kaulâ. Empèyan la marè ngonjhâng pon. Entar ta' entar, kanapa can ngennèng ta' ngennèng? Abâ mon ètorotna nadhâr rè, Pa', abo, pelengngen. È Madhurâ dhâri sakèng lebur ka pangajiân, bânnè kon ngaholè malolo, bânnè molodhân, bânnè mantan, ngebbhur polana kalowar aèng nangghâ' pangajiân. Nadhâr kènto èkowa. Nadhâr napa? Mon ngebbhur kalowar aèng nangghâ' panjhennengngan. Huh, engko' rèya katempowan malolo. Ta' èentarè ghighir. Iyâ rèpot. Mon nadhâr kodhu pas tekka hajat. Dhu mon ri'-bâri'na ta' ètemmo, tangghâlla bilâ, bulân apa, apa nadhârra, ta' lâ'-bâlâ'ân, nèng-onèng la tempowan. Nadhâr èkowa. Lah nèka nyaman teppa' ka nadhâr tempowan. Nèka mon ngadhebbhi masyarakat. Dhâddhi kodhu bânnya' abâ' panèka not-nonot, jâ-rajâ, kodhu malèbâr atè ngadhebbhin masyarakat. Pon, Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, aghâ' samangkèn ka'dinto, sabhâlâ'ân, satarètanan, ngaholèn rèng seppo, ngaholèn mattowa, ngaholèn kabbhi ka'dinto mènangka pembelajaran hidup bahwa abâ' ka'dinto mon ghi' dhâddhiyâ manossa, palebur anamen bhâghus ka manossa sè laèn, karna abâ' ka'dinto bhuto ka manossa, molaè ghi' ta' dhâddhi manossa sampè' marè dhâddhi manossa. Kaulâ bân sampèyan nèka mon ghi' odi' lebur namen kabhâghusân, namen jasa. Ghu'-lagghu' nèka mon matè pagghun èarghâi bân orèng. Arapa polana? Parotangan. Sabâb manossa ka'dinto al-insan abdul ihsan. Manossa ka'dinto bhâkal ngabdi tundhu' ka orèng sè ampon aberri' kabhâghusân. Mangkana jâwâbbhâ Imam Syafi'i, bhârengngaghi. Jâwâbbhâ Imam Syafi'i. "Idza kasurat uyubuka fil baraya, wa sarraka ayyakuna laha ghita, fatasattar bisakha." Bilâ bâ'na jârèya andi' kajhubâ'ân dâlla ta' tabitong bârâmpa jumlana. Sampè' kajhubâ'ânna jârèya paddhâng bâ'na sè tampojung parèngghi, tampojung ghuwâ, tampojung tengnga, bân tampojung tèngghina. Ngèdhing kabbhi jhâ' bâ'na jârèya jhubâ'. Mon terro kajhubâ'ânna jârèya bâ'na ètotopa, ghâmpang carana. Apa? Fatasattar bisakha, totopè kalabân lambâ'. Orèng rè mon lambâ' ta' èrasanè orèng. Coba empèyan tatemmo bân Ajji, cè' lambâ'ân, kèng mon abhânta maparasa'an malolo. Pagghun bân orèng paghi' ngoca', "Lerres, Ji, lerres." Lerres, Pa'. Padahal bhânten tos ngalatos ta' ètemmo dâ' remma. Arapa? Lambâ'. Kèng makè cè' sabbhâr mon abhânta dâlla alè'-palè' alos dâi, kèng cè' cerrè'en, cerrè' talèbât. Ma' dhâddhi orèng sè ta' sengka apolo, kocèng cermet. Bhender napa bhunten? Orèng nèka mon la lambâ' para rabu, orèng laèn panèka parotangan. La ta' osa kaulâ bân sampèyan mènta bâlessan. Pokon mon abâ' la lambâ' ka orèng laèn, orèng laèn pagghun lambâ' ka abâ'. Orèng mon lebur mabhunga orèng laèn, orèng laèn pagghun ka'dinto bhâkal mabhunga abâ'. Dâ' remma abâ' sè terro èkabellasana orèng, mon abâ' dhibi' ta' toman bellas ka orèng? Dâ' remma abâ' ka'dinto terro èarghâna orèng, mon abâ' dhibi' ghi' jhâ' ta' toman ngarghâi orèng laèn? Can na'-kana' mangkèn mahasiswa, nonsen. Omong kosong. Bagai pungghu' merindukan bulan. Dhu jhâ' rèng nonno' terro tatemmo bân bulân, paongghâ ka attas. Dhu jhâ' rèng sè ras-bârâs ta' dâpa' ka bulân. Astronot ghi' rèng kasorang belum tanto dâpa' ka bulân. Belum tanto, belum tanto dâpa' ka bulân. Mon ghuna mèmpè bhâi, pola mè' iyâ, kèng malarat sè amèmpè pas tatemmo bân bulân. Mon ta' kèng orèng sè bhâkal andi'â pangkat ghu'-lagghu' è ajunanna Allah bân. Èngghi? Napa kèra-kèra Kè Musleh kaangghuy nebbhus bângaseppo panèka sè cè' rèngghina? Èrèngkèngè bân kaulâ. Rèngkèng. Rèngkèng satu, sedekah. Rèwan. Sedekah nèka mujma' alaih. Sepakat ulama mon sedekah panèka pagghun dhâddhi panebbhus dhusana orèng sè sobung omor. Alaih. Tennang mon nèka, pon. Pak Segek, Pak sapa? Pak Hasan nè, bin Segek di, tennang, tennang. Dhâbuna Habib Salim Asy-Syatiri, mowang duri dâri jhâlân. Dâri jhâlân mowang duri. Pas di budina marè mowang duri, ka'dinto pas èangka' tanangnga. "Ya Allah, abdhina sè mowang duri dâri jhâlân kèng tako' nyocco' ka sokona orèng, padâpa'aghi ghânjhârânna ka Pak Hasan bin Segek." Èsapora dhusana. Arè duri, Ka'. Jâ sè berkat jârèya dâ' durin sakalè, jâ. Ada. Mon ghun lèntè pola bâdâ. Anona apa ro jhâjhân ro bâdâ. Lagi. Iyâ, lemper, lemper. Nanon lemper bâdâ. Ngghi, bhender. Bâdâ lèntèna. Yâ, mon durin tadâ' jâ, Ka'. Empon la dhâ'âr. Kèng mon seppo-seppo nè ngènten, ta' kèra dhâ'âr. Anapa? Enga' ka kompoy. Dhâddhi ngaghâ' è dhâ'âr sanèka. Oh, arè man-nyamanna Rudi, rè', burung. Kala polè, mon lebur-leburna Silvi, rè', burung polè. Adil budin tatemmo bân tetel. Ghi-ghi nemban la pasangan kabbhi. Adâ' wae kakan tetel, adhu la to'-ngalto' nè. Kakan ngalto' ka kanan, kakan ngalto' ka kacèr, wae glunuk bungkol, wah. Demi sapa? Demi, oh, mon ka kompoy. Wo, sèra sè ta' lebur ka kompoy. Lebur mon ka kompoy, leburan bân ka ana'. Arapa polana? Iyâ jhâ' ana'na la wa-towa. Dâ' bâ' yembhâna dâ'. Oh, ma' ceng-kancèngan kan. Ngegron. Iyâ dinah, masa' pas tadâ' cobâna sakalè, yâ. Jhâ' iyâ ojhân la ta' ojhân, biyasa ta' ojhân terros. Kèng sapa sè neggu' rèya? Ancora cè' mandina ongghu. Gitu. Tetel kakan. Lagi? Kakan. Mangkè la ngol-ngol mendemi kompoy. La ngalaè. Karena rèng towa rè pajhât la ngalaè, la ngalaè ka ana'. Manossa sè ta' toman èrè ka manossa laèn nèko rèng towa ka ana'. Paham? Mon bâdâ rèng towa andi' ana' lebbi sukses, lebbi jhâjhâ, lebbi soghi, lebbi pènter, lebbi alèm, pasantrèn jân rajâ, ta' pegghel sakalè. Mon parlo poko. Mon laèn ta' bisa, jâ. Ta' bisa. Ta' bisa. Bâdâ orèng andi' toko, pas bâdâ di seddi'na toko rajâ'ân, ta' nyaman, jâ. Pagghun aghuli. Otabâ padâ toko, padâ ta' padâ rajâna, sè sèttongnga bânnya' pambellina, dhin dhibi' ta' patè padâ pambelli. Ta' bisa, jâ. Pagghun ngoca', "Enjâ' è dimma ghuruna, rè?" Apa kèng tang andi' kennèng kancèng apa èko? Ta' bisa, jâ. Kèng mon pottra. Mon rèng towa ka ana', adâ', adâ' tong-bitongna. Makabin ana' ngabi' 100 juta. Ghu pas bâdâ rassana. Adâ'. Ghu pas bâdâ ghâressana. Adâ'. Adâ'. Ta' mènta bâlessan, ta' mènta bâlessan. Kor sè pentèng mantan sè kaduwâ la papaddhâng jâ' tarèsna. Marè mandi sobbhu la pas tas-kettassaghi obu'na. Aropa pan pas ngoca', "Pona otangè ko'." Padahal ghi' ta' majâr sakalè. Wuh, mon, adhu, mon ana' aberri' ka rèng towa, adhu, jâ' ghun aberri' sajuta, wah, dâlâ para' sakampong sè èkacarèta. Ghun sajuta. Mon ana' ta' bisa ka rèng towa, ta' iyâ, Bu'? Empèyan dhi' ana' kènè' nè sabbi ka pangajiân, bâ akemmè. Bâdâ bân rèng towana ana'na pas èbhântèngngaghi, bâdâ? Bhântè' ghâllu, bâdâ? Tadâ'. Kèng mara, Bu', èberri'na partanyaan tongaghi. Empèyan andi' embu' la cè' towana. Èajhâk ka pangajiân, pas akemmè, Bu'. Mon ta' ètèmbhâng. Mon ta' èyèrèt, yâ. Jelas? Apa èngghi? Mon embu' lambâ' ana' makè la nangès ètorot, marè mènta ngakan, ngakan apolè lè ètorot, akemmè ètorot. Coba ghu'-lagghu' embu' san la towa. Adhu, ta' bisa. Lakar sanèka, pangèstona ana' bân pangèstona rèng towa ta' padâ. Mon pangèstona rèng towa ka'dinto sapanjang jalan. Arè, makè jalan dâi, arè, arè pè'-copè' dâi, arè. Jalan tol ghi' buru roh, tol ngantol. Coba toro'è roh, toro'è terros. Dâpa' ka Jakarta roh, Ka'? Bhender. Dâpa' ka Jakarta roh, makè pè'-copè' nga' nèka nè. Dâpa' ka Jakarta. Arè mon jalan. Anèka kasih sayang orang tua padâ bân jalan. Kasih sayang ana' padâ bân ghâlâ. Arè ghâlâ, arè. Sabârâmpa ghâlâ, iyâ la 2 meter, 3 meter dâ' iyâ. Mangkana sampèyan mon andi' pèssè, ta' langkong, mon andi' napa ta' langkong, jhâ' bâgi ka ana' kabbhi, ta' mèlo, Ka'. Sampèyan andi' ana' tello' mellèaghi sepeda motor kabbhi tello'. Sampèyan mangkana Jum'atan adhârâ' sampèyan. Sampèyan mon andi' sabâ 3 hektar, 2 hektar bâgi, sahektar tegghu' dhibi'. Ghâbây napa? Orèng rè bâdâ sakè' ghâringnga. Bâdâ sakè'? Yâ rèng kaddhâng para rabu, ana'an pèlak, mantong ranyap. Mantong ranyap. Aberri'na pèssè ka embu'na, pas ngoca', "Aberri' polè. Aberri' polè." Jhâ' aberri', jhâ' aberri', ma' ta' kabin bân embu'en. Rèng binè' kadhâ' jârèya pas dhuli pabâli. Bânnya' ongghuwân, Dek. Adhu, jhâ' rèng bânnya' rèng binè'. Bânnè ghuntong duwâ'. Pabâli, adhu, jhâ' abâ' aberri'na pèssè ka embu' pas ta' èbâgi. Pangoca' apa engko' lèn mellas. Èdingngaghi. Mon lakèna sampèyan panèka pèlak ka embu'en, bhâkal èberri'na ghâjâjâ'ân. San la jâjâ, sapa sè nyaman? Yâ ana'an. Sapa sè nyaman? Ana'an. Sapa sè nyaman? Binèna ana'an. Yâ sampèyan sè nyaman. Kèng mon sampè' lakèna sampèyan nèka ta' pèlak ka embu'en, sampè' embu'en nèka sampè' bâdâ la sapegghel, san la pegghel pas ta' jâjâ, san la ta' jâjâ pas rajâ musibah, sapa sè ta' nyaman? Makè binèna noro' ta' nyaman. Ngèdhing, yu? Iyâ, dâ' iyâ, yu. Mon parlo sampèyan mon andi' pèssè, pas ngoca', "Ta' langkong, Ka', jhâ' bâgi ka engko' ghâllu. Kala' saparapat jârèya bâgi ka embu'." Yâ, dâ' iyâ, rè. Ghâgghâ, kèng tadâ'. Malarat. Can satèya ro angèl. Angèl. Angèl, angèl. Yo, jhâ' rèng mon bâdâ berkat, pas èpamaso' ghâlem kulkas. Bânnè pas embu'en sè èberri' kadâ'. Èngghi, èngghi napa bhunten? San la bâk abit bâdâ dâlem kulkas dhi-budhina pas mato kembhâng. San la mato kembhâng pas èpakalowar. Binè pan-apan ongghu. Apa rè kèna ojhân? Rèsè. Bâ, yâ ambu, wa mayu. Sapa sè neggu' rè? Apa ella, wa, bâ, wa, bânnya' ta', bâ. Terros dâggi' rè. Hah? Bo, bo, bo. Maghi buru toron, jâ. Lambu la. Padâ kèya, jâ. Nèser-nèser ghuru awa, la ta' nemmo kennengngan. Wai, wai, budi polè. Saka'dinto pamator. Malar moghâ bâdâ manfaatta. Malar moghâ bâdâ barokana. Nènten nèser ka sè bingkèng. Saka'dinto la ta' mungkin. Ngèrèng mator sakalangkong atas perhatian, nyo'on sapora atas segala kesalahan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.